давай успокойся. Сантиметров. Его вес 81 килограмм. Его личный рекорд 10 побед и 2 поражения. Он является 3-кратным чемпионом Европы по кикбоксингу, а также 2-кратным чемпионом мира. Он представляет Омск, Российская Федерация, Антон Чижиков. Ал енді құрмет қандар мен мырзалар, октагонның қызыл бұрышындағы жонгерді таныстырып өтейін. Оның жасы 30-да, оның бойы 189 сантиметр, оның салмағы 81 келі, оның жеке рекорды 17 кездесуде жеңіске жетіп, біреуінде жеңілген болатын. Кикбоксингте және де әмбебап кездесулерден халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Ушу сенделен спорт шебері және де Қазақстанның 7 дүркін чемпионы Алаш Прайд клубының өкілі Шырайда Шымкент қаласының тумасы Ғалымжан Қазақбайұлы. Кездесудің жобасы 3 минуттен 3 раунд. Формула боя 3 раунда по 3 минуты. Ғалымжан!
Seconds out. Кубишин октагон вышел. Секунда нам покинуть октагон.
Oh!
Спасибо.